Cek. Cici. Di parmahan Tuhan Iya. do parton dioki di paroro Tuhan do parngoluoki tung macai basa doi Tuhan ngoluki dito gua siana holomi ujudi nalilua tangis doton diki ujudi nalilua daon sian o Tuhan sai gulut diartano Tuhan dingoluki asiroha diau Tuhan husong badoho Rapita Odo rajaku Odo rajaku Usoe sahodo Nasado sakit Odo rajaku Odo rajaku Usong baho Tuhan Usong baho Tuhan Olah musik di sana direkam di tempat kita doang Odang Ini tutu biasa inang Patita selalu do mendampingi Mardue. ujudi nalilua tangis doton diki ujudi nalilua daon sian ho Tuhan sai kulut diartano di parngoluoki asiroha diau Tuhan husong badoho Odo rajaku Odo rajaku Isesa o Tuhan Nasado sakit
permintaan do. Ala isina komitmen, komitmen setia, setia di janji, setia di padan, unang marmeam-meam di pakatayon. Ala memang sadarion mangarahu perjanjian dohita untuk setia, unang marmeam-meam di akka perjanjian. Jadi amak permusik nami, onna marano perpudia merede, dungi tatutu mak. Alai sampai borong inan non mereka di berak kamat tahun, dah, unak pitor mulak kamu dah, ya, unak pitor unang joluk lak pitor gulung kabel, Iya, terkhusus parkibot. terkus tu parkibot, Iya. ya jolo saya mah, ya, iya. Jadi jolo mereka di mah hita saya lagunai, dung hita tutup mah, duk ta tutup tapasa menutup karena mereka di muse, asapa jangan ke. Permem-mem. Anggon memang lagu cinta do nalai tibo ro muatan ni lagu unang marmem-mem. Berarti kau didampingi nang dono mang. Idampingi jawab. Ido ah. Unang marmem-mem. Marduet. Ala. Oh lu saja mang. Jadi ala nang maret di doang padita along mangalelang lagu ni amangon 1.500.000. Gabi. Saya keluarga Matanari Buruta Barat. Grabe mo lihat matutu din na sila. Oro na madoko solo tamata sa inimuro tua. Oro na madoko solo forza sa inimuro tua. Oro na madoko sa inimuro tua. Sabar doa pai maho. Si patabere ngawin na pinaktahan molo say husukun ho dahasia arboga sotai. Ya ampun. Say tari luilu ho dahasia lau mangalusia. Sabda biaman 1.500.000 bulelak kami keluarga Arito nang Kota Batam. Kagabi lupaw. Say tarpaima, say hupaima. So masuk. Ah, kolan na dikiri omma dihami, omma tiyo. Anggot panitia mau nah. Mana panitianya? Mana panitia? Oke, langsung referen nah. Horas bang. Oke, Bang. Bodoh non lagu permintaan amang Boy, Bang. akan lagu rohani ma tong ma sonero ni tulang arito nang sekota Batam 1.500.000 untuk sianau. Sianau don. Siap. Napuna teras Batam. Dia mau tiup lagu rohani non ate. Marang nanon mau? Anon. Oh sumbang adon. Oke, berarti saya linain non lagu rohani. Langsung referen lain. Unang berusia itu, unang bersejarah, molo solo tua, bawa ala nada, unang Ya Allah. parmea mea unang parmea mea
lagu rohana doi, alai isi ni lagu kesetiaan, unang marmeam-meam. Sehari duduk ke setia mah. Dan kebetulan tema Natal sonari kan Allah hadir di tengah-tengah keluarga. Tapi keluarga yang udah kia diancam konflik, diancam perceraian dan lain sebagainya. Jadi saya udah kudoi unang marmeam-meam dijanji. Nak penong moru ulina, tong dope uli dia memang. Nak penong tubuh uban, tetap setia. Oke, Pangiduan ni amang geti daun nakaning lagu rohani mamuse. Hidup yang dingganna lagu rohani ma taujungi manutup tapasa mamuse tua kaman nonake. Ngajuta nai nek kujalo nakaning ko subangat doni na warti dia umon. Alai si sedas to ngajuta yan no tu panitia dua temang. Oke. Anggon ala lagu rohani asa rohani hian sabuk bed nomor 210 matawain. Duksonang rohakku. Jadi alani Morana dia memberangkatkan anak dan istrinya semua berlayar dohon kapal Natung Macebelga. Rupanya di tengah laut kapal itu karam dan anaknya dan istrinya semua habis. Tinggal masa sadai bana. Anggojol mama dokon stres namai bunuh diri namai. Ya anggojol mama dokon. Alai di petualangan di perdalanan di nguluni ibanai di dokibana sonang do rohakku rak do di bata. Duk sonang rohakku diwait Tuhan ki. Bedamang ma. Dung sonang rohakku diwait Yesus ki. Por su pehutaon di na posto rohaku dituhatai ipasona toto rohanu rapita sonando di pasona toto rohanu nang di aliangi sibolis mana balik bea naing agowonon namuse nang mate tuhakku nang mate Tuhanku mangoluma utaki nungasai sasue sonang rohakku
Kau udah kube tong ko salah. Iko pas-pas do.